Góðir Íslendingar, við hjónin óskum ykkur öllum gleðilegs árs og þökkum samfylgd og hlýhug á liðinni tíð. Stuðningur þjóðarinnar hefur verið okkur mikils virði og veitt okkur þrótt til að axla nýjar skyldur. Hvatning ykkar og góðar óskir hafa fyllt okkur til Bessastaða. Á þessum tíma árs býr Íslanda sérstæðri fegur þótt birtan var í skamma stund sveipar hún oft heimabyggðir í heillandi hjúp ævintýra og dulúðar. Við eigum öll minningar frá slíkum dögum. Á Bessastöðum slær vetrarsólin gylltum bjarma á nes og tjarnir. Túnin í skartklæðum og fjallarhingurinn er búinn tign og glæsileika. Stundum gera veðurguðinni sig þó heimankomna og sækja að staðnum með kröftugum stormkviðum. Verður þá fáttum skjól á berangri Bessastaða. Hér hefur sagan leikið á marga strengi og enn óma tónar fyrri tíma setrið allt. Sérhver morgunstund á þessum stað er áminning atorku landsmanna og sterkar rætur sem gert hafa Íslendingum kleift að halda áttum í aldana rás. Á liðinu sumri fannst hér langeldur frá landnámstíð, traust steinhleðsla sem hlaðin var skömmu eftir að Ingólfur Arnarsson hóf búskap í nágrenninu. Vösk sveit ungra fornleifafræðinga gróf upp þetta eldstæði frá árdögum Íslands byggðar og einnig stéttir og steinhleðslur og smiðjugólf frá tímum hins forna þjóðveldis, öldum Sturlunga og hinnar kaþólsku kirkju. Fyrr var talið að Snorri Sturluson hefði verið fyrsti bóndinn á Bessastöðum. Nú vitum við að saga Íslendinga í rösk 1100 ár hefur skilið hér eftir sig fjölmörg önnur verksummerki. Fornminjar á Bessastöðum og aðrar þjóðargersemar sem hér eru varðveittar þurfa að vera sýnilegar og aðgengilegar öllum landsmönnum. Það er ekki aðeins með rannsóknum á fyrri öldum sem ungir fræðimenn og rithöfundar veita okkur nýja sýn á sögu okkar og uppruna. Þessi jól komu út margar bækur sem varpa nýju ljósi á vanda þess og vegsemd að vera Íslendingur. Það er marka nýja drætti í sjálfsmynd þjóðarinnar og leggja drög að umsköpun hennar. Áræði og dirska einkenna þessi verk. Þau sína hugmyndaauðgi og hæfni nýrrar kynslóðar sem óhrædd tekur á arfleið fyrri tíma og færir hann í klæði sem hæfa Íslendingum á tíð breyttrar heimsmyndar. Aðferðir höfundanna eru vissulega ólíkar en einkennast þó allar af frumleika og skarpskyggni. Einn býr til spegil úr umsögnum erlendra ferðalanga á fyrri öldum og dregur þannig fram margt úr fari forfeðra okkar og formæðra sem við höfum af skammsýni lítt haldið til haga en kann að vera holt að hafa veganesti á komandi tíð. Annar klæðist dulargervi heimsmannsins sem grannskoðar Íslands samfélag það gamansömu ívafi en vekur okkur þó smátt og smátt til alvarlegrar íhugunar lögmál og kennisetningar sem við höfum til þessa talið í fullu gildi en geta reynst okkur fjötur fót í harðri glímu þjóðana. Sá þriðji sækir nýjan skilning á íslenskum samtíma í skjalasöfn erlendra ríkja og bræðir þannig klakabönd kaldastríðsins. Í stað víkirðinga frá fyrri tíð sem oft voru dregnar þjóðfélagi þvert eru með margvíslegum vitnisburði opnaðar dyr að nýjum skilningi á mikilvægu skeiði í samtíma sögu Íslendinga. Þjóð sem fær í hendur á sömu jólahátíð, skáldskap og fræðirit sem á svo skarpan hátt bæta nýjum dráttum í sjálfsmynd hennar getur vissulega glaðst yfir frjóum sköpunarkrafti ungrar kynslóðar. Auk þeirra þriggja verka sem hér eru nefnd,
hafa mörg önnur gert þessa jólahátíð að sannkallaðri hugmyndaveislu. Ný kynslóð lætur til sín taka og ætlar sér stóran hlut í umsköpun íslenskrar sjálfsvitundar. Í fyrsta sinn frá landnámstíð gengur fram á sviðið sveit, ungra, karla og kvenna sem veit að hún getur haft heiminn allan að athafna svæði og haslað sér völl hvar sem á jarðarkringlunni. Hún vill þó greinilega eiga Ísland áfram að heimkynnum ef henni tekst að ryðja hér nýjar brautir í viðskiptum og verkkunnáttu, vísindum, fræðastarfi og listum. Það ekki jafn sjálfgefið og fyrr að nýjar kynslóðir telji eðlilegt að búa alla sína ævi á Íslandi og gera okkar fagra land að ættjörð barna sinna. Íslenska þjóðin á nú í fyrsta sinn í harðri samkeppni við heiminn allan hug og hjörtu æsku landsins. Úrslitum getur ráðið í þeirri glímu að þau sem nú ráða för í þjóðmálum og viðskiptalífi og reyndar allir sem forræði hafi í stofnunum og samtökum átti sig í tæka tíð á nauðsin þess að opna nýjum kynslóðum braut til áhrifa á öllum sviðum þjóðfélagsins. Skapa ungu fólki aðstöðu til að geta nú þegar hafist handa við að umskapa Ísland. Aðeins á þann hátt getum við virkjað sköpunarkraft nýrrar kynslóðar og tryggt þjóðinni sigur í þessari sjálfstæðisbaráttu Íslendinga. Baráttu sem enn mun harna á nýrri öld. Þeir sem efast réttmæti þess að veita ungu fólki aðstöðu til úrslita áhrifa ættu að líta til sögu okkar fyrr á öldinni og gaumgæfa einnig framgöngu þeirra Íslendinga sem náð hafa heims athygli á síðustu misserum. Ung var svo sveit sem gaf sjálfstæðishreyfingu þjóðarinnar nýjan kraft síðustu aldamót. Í glímunni við heimskreppuna nokkrum áratugum síðar var forustan í höndum þeirra sem ekki höfðu náð fertugsaldri og þessar mundir enn yngra fólk að hasla Íslandi völl í höfuðborgum heimsviðskipta og lyfta grettistæki landi og þjóð til heilla með táknmáli tóna og mynda. Nýjungar sem skipt hafa okkur Íslendingum sköpum á síðustu árum á sviðum tækni og lista, vísinda og viðskipta eru flestar sprottnar úr verkheimi þessarar ungu kynslóðar. Örlög Íslands á næstu öld mun engum ráðast af því hve fljótt hún fær svigrum til að reyðja nýjar brautir, landi og líð til heilla. Það eru mannauðurinn og menntunin sem ráða mestu samkeppnishæfni og lífskjör þjóða í framtíðinni. Niðurstöður alþjóðlegra rannsóknar kunnáttu nemenda í raungreinum hljóta að vera okkur Íslendingum áfall og áhyggjuefni. Þær ættu að vekja okkur til vitundar breytta heimsmynd og raunverulega stöðu okkar. Við höfum talið okkur trúum að við værum í fremstu röð á samt frændþjóðum okkar á Norðurlöndum. Nú kemur í ljós að þjóðir í Asíu skara fram úr Norðurlöndum öllum. Úrelt heimsýn hefur hingað til haldið huganum svo að föngnum að margir hafa með nokkru yfirlæti lítið niður á skipan menntamála í Asíu. Og fyrir nokkrum árum var vakin athygli á því hér heima að líklega mætti margt af Asíu þjóðum læra. Nú blasa staðreyndirnar við. Við verðum að líta með hreinskilni í eigin barm. Allir sem ábyrð bera í menntamálum á Íslandi þurfa að lýsa sig reiðubúna að endurskoða eigin verk, meta kenningar og skipulag
starfshætti og kennslugögn með opnum huga, fúsir til breytinga og nýrar sóknar. Þótt margt megi reyndar bæta án nýs fjármagns, menntunin tvímæla laust arðvænlegasta fjárfestingin. Þjóðir sem vanrækja þá undirstöðu úrskurða eigin lífskjör úr leik á samkeppnisvelli veraldarinnar. Þær eiga á hættu að einstaklingar og fjölskyldur taki einfaldlega ákvörðun að flytja burt og búa til langframa þar sem betri kjör í boði. Menntakerfið fóstrar ekki aðeins mannréttindi hverrar kynslóðar, heldur einnig auðlegð landsins og sjálfstæði þjóðarinnar á nýrri öld. Menntunin færir okkur Íslendingum einnig aukinn kraft í glímunni við náttúruöflin eins og dæmin sýndu á liðnu ári. Oft borið við skorti á fjármunum þegar umbætur í skólum landsins ber á góma. Valdastofnanir bregðast skjótt við og binda milljarða í nýjum virkjunum séu verksmiðjur í boði. Slík viðbrögð geta verið eðlileg, en jafn nauðsynlegt að hafa hugfast að menntun, hæfni og kunnátta unga fólksins hverri þjóð betri fjárfesting en nokkuð annað. Slíka niðurstöðu ríkir sátt í samfélagi hagvísindanna og við Íslendingar verðum að ákveða fjármögnun og skipulag menntamála í samræmi við þau sannindi. Ella verðum við einfaldlega úr leik í gæðakeppni þjóðanna. Hin góðu gildi sem við höfum hlotið í arf eru dýrmætt veganesti á langri leið. Við leitum öll að okkar völundi líkt á börnin í jóladagatali sjónvarsins. Hinn raunverulegu verðmæti, lyklarnir sem best duga í lífinu eru eins og í jólaleiknum, trúnaðurinn og traustið, vináttan og kærleikurinn. Umhyggjan í garð annara leiðarljósið sem skín úr boðskap Biblíunnar. Þegar fátæktin verður í vaxandi mæli smánarblettur á íslensku samfélagi, eigum við í krafti hinna góðu gilda að gefa hverjum og einum kost á að verða sinnar gæfusmiður. Leita líkt og börnin að völundi nýrrar veraldar. Síðaboðskapur kristninnar og íslensk þjóðmenning fela í sér þá kröfu að hver og einn geti framfleytt sér og sínum á sómasamlegum hátt. Láti börnum í té vandað uppeldi og treyst því að sjúkir og aldraðir fái þá umönnun sem hæfir sóma okkar og heiðri. Sú framför sem einungis birtist í hagtölum en færir ekki líf fólksins í betra horf harla lítils virði. Velferð sérhvers einstaklings í raun markmiðið með viðleitni samfélagsins við að bæta lífskjörin í landinu. Við verðum að fara að temja okkur að hugsa og starfa saman með langtíma hag að leiðarljósi. Okkur tókst í sameiningu að ráða niðurlögu verðbólgunnar eftir áratuga stríð þegar loksins var litið til lengri tíma. Við höfum öðrum þjóðum betur varðveitt fiskistofna og ekki látið ágreining skipulag veiða draga úr varðveislu auðlindarinnar. Við höfum sýnt og sannað að okkur tekst að hemja átök og ná áttum. Við njótum virðingar víða veröld vegna hollustu okkar við mannréttindi og lýðræði, friðsamlega sambúð allra manna. Við ógnum engum og efnum hvorki til ófriðar né átaka. Við getum vísað veginn í varðveislu umhverfis, náttúru og auðlinda. Við eigum í ríkum mæli þá eiginleika
sem verðmætastir eru í framtíðin. Vandinn býr í okkur sjálfum. Spurningin snýr að gæfu og getu í eigin garði. Það birtir nú óðum dag frá degi strendur landsins fjöll og dali. Megi hækkandi sól gefa ættjörð okkar nýjan þrótt og Íslendingum áræði og þor á framtíðarbraut. Megi bjarmi nýs árs færa ykkur öllum farsæld og frið.